Tam sim no peb tuaj muab laib tus me nyuam puag hauv lub qab tsag no lawm na, ces ho yuav coj ib co tub ceev xwm los saib kev ruaj ntseg mus xyuas puag saum qhov cov me nyuam tuaj ua si me nyuam poob los seb yog lawv yuav sib ntaus es poob los los yog lawv haus dej haus cawv haus npias lawv poob los na. Nej nrog peb mus saib seb zoo li cas na tsoom niam tsoom txiv. Tam sim no peb tuaj txog saum lub hauv tsua lawm na, seb zoo li cas na. Zoo li no na, lub hauv tsua saum no na nplua tas siab na cov phooj ywg. Nej saib na, zoo no qhov tus me nyuam qhov poob. Lawv tuaj da dej no ces lawv thiaj poob rau hauv lawm na. Tam sim no peb tuaj txog saum lub hauv tsua no tab sis txoj hmoo tsis muaj tus tub thiab tus me tub uas poob pob tsuas no nws tus yawm txiv tau plam taw poob qhov no rau hauv lawm thiab na cov phooj ywg. Ib pliag nej nrog peb mus saib saib ua cas plam taw kiag qhov no ces poob no dua ntais puag hauv qhov puag hauv no kawg nkaus puag no na. Nej nrog peb mus saib na. Nrog peb mus saib na cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg tag nrho sawv daws na. Li no ces peb yuav los mus puag sab nram qab tsag nrad ces kom tsoom niam tsoom txiv sawv daws lawv tuaj nrog peb mus, peb mus nrhiav poob qhov no dua ntais puag hauv lawm na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws na. Peb rov qab los mus lawm, peb tuaj saum no yog peb yim leej nkaus na, yim ntseej plaub tug tas npluaj ho peb plaub tug, tus neeg npab thiab kuv thiab ib tug thaub thiab tus yawm txiv no na. Tsam no peb los txog nram no lawm, nej cov niam cov txiv nrog peb mus xyuas na, mus xyuas seb yog poob pem no seb yog ho zoo li cas. Tiam sis mas deb kawg nkaus li, ntuj los los nag thiab mus puag pem no thiab na. Tuaj puag lub qab tsag peb tuaj khaws tus me nyuam na, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, nej nrog peb mus na, mus xyuas seb peb tus tub Vaj Thaiv no los yog hais tias tus me tub no nws yawm txiv yuav raug sab npaum li cas na. Tsis pom qab yuav hais li cas li lauj. Yog no cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov ntxhais cov vauv lawv tuaj mus lawm na, nej soj qab mus xyuas seb zoo li cas. Nej nrog peb mus na, mus saib peb tus tub Vaj Thaiv nws tau poob los rau pem no lawm. Yog tus me nyuam tub uas peb nrhiav laib ntawd nws yawm txiv na. Nws poob los rau puag pem no lawm, nej nrog peb mus na. Tam sim no mus txog lawm na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws. Tab sis mas peb tuaj txog lig zog lawm, lawv twb muab ntaub los kauv tag lawm na, ntshe yuav mus thaij tsis pom tus neeg lawm. Pom thaum lawv muab kauv ces lawv twb yuav muab kwv los na. Lub caij no siab tas siab na, nej cov niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, siab tiag tiag poob saum no txog no ces yeej tsis zoo nkauj tsis zoo yuav li lawm na. Tsag dej saum no los yog siab tiag tiag li. Ua tshauv los rau ntawm no ntshe yuav xav muaj li 100 mev yog, ces poob puag saum los ces yeej tsis zoo ua neeg li na. Me tub los poob kiag puag saum lub tsag saum no los thiab, yawm txiv los yeej poob kiag puag saum lub tsag saum no los ib yam nkaus na. Yawm txiv nyob saum, qhov lawv nyob saum no na, peb mus saum na. Nplua dua. tas siab li lawm, tsis paub ua cas li yog nyuaj tiag li lawm. Lub sab dej ces siab tiag tiag li lawm. Saum no los siab tiag tiag. Ib tug tub uas tau poob tsag kuv hais nej los na, xav mus tsev, cov niam cov txiv tuaj nrog peb saib. Kwv tij tuaj coob kawg. Ib pliag kuv xa. Hnub no peb tuaj muab tus tub, tus tub no tseem tuaj poob no thiab. Tam sim no ces peb mus lub tsag no na, muab mus kwv tim no los, ces peb los txog no ces peb yuav los muab vaj mus tsev lawm lauj. Koj tu siab kawg nej tsoom niam tsoom txiv na, nej saib na, rau lub tsheb no thauj los mus tsev lawm. Peb kwv puag tim qhov no los deb kawg nkaus na, los tim lub tsag tim no los. Txaus tu siab kawg no nej tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws, yog nej ho pom los thov nej nrog peb hlub peb tsev neeg Lauj thiab peb tsev neeg Muaj Xyooj thiab nawb. Es hnub no peb yuav coj peb ob tug neeg los mus ua dab ua qhua, yuav ua dab ua qhua nej tuaj nrog peb saib peb xyuas nawb. Txaus tu siab tshaj plaws, tus me tub twb mus lawm los tus yawm txiv tseem paub lawv qab thiab no, txaus ntshai tshaj plaws li cov phooj ywg. Muaj lub sij hawm no ces kuv mam piav txog qhov teeb meem uas tus yawm txiv plam plaws ntawm peb lub peb cov xwb ntiag los mus peb ntsia peb pab tsis tau muab tsis tau na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Xav pab kawg nkaus los ces tes muab tsis tau, yus tes lus ces muab tsis tau na.